Naimbag nga aldaw kadakayo. Yaman ta inikkanyo ti gundaway nga agdingngeg iti recording tayo ita nga oras. Kayatko nga i-share kaniayo adi banag nga adda ti kinalamanna iti evangelism, no? And I would like to affirm dagiti kakabsat tayo ti pammati nga nagaget talaga ag-evangelize. Adu uray adayo ken nakapudpudot wenno tudtudo ket mapanda latta nga agi-evangelize, mapanda nga iwaragawag iti ebanghelio. Idadayawek ni Apo Dios kadagiti kakabsat ti pammati nga magmagna kadagiti igid ti karian wenno pasiaran tapno mangted iti gospel tracts. No kasta, dagiti tattao ket mabasada ken maammoanda iti naimbag nga damag panggep ken ni Jesu-Cristo, Apo Dios ken Mannubbot tayo. Kayatko lang koma nga i-correct in light of what the scripture is saying about adi panangusar tayo iti word nga akseptaren ni Jesu-Cristo a kas Apo Dios ken Mannubbot na, wenno dagiti dadduma no ag-evangelize kami, no i-share mo, ket na-share mo ti gospel, the holiness of God, the sinfulness of man, adi inobra ni Jesus Christ iti krus, adi pannakatayna, ken adi panagungarna. Tapos adi kasapulan ti panagbabawi, panagrepent, ken pammati ken Jesu-Cristo. Iti ending na adi, damagentayo adi tao, kayatmo kadi nga maisalakan, wenno kayatmo kadi nga agkaroon iti biag agnanayon? Kayatmo kadi nga mapakawan iti basbasolmo? Akseptarem ni Jesu-Cristo a kas Apo Dios ken Mannubbotmo, kunada. Akseptarem kano. Adi ba ti right way of saying nga akseptarem iti pannakaapo ni Cristo ti panagbiagmo? Well, what does the Bible says, no? Para kaniak gamin, kakabsat, dakkel nga banag wenno dakkel ti epekto na adi panagpanpanunot tayo, adi use of words tayo, choice of words like the word accept, the word forgive, the word lay down your life, follow Jesus. Dakkel ti effect na dayta ti panagpanpanunot tayo ken how we view the Lordship of Christ, ti pannakaapo Dios ni Jesus Christ, o pannakaapo na, pannaka-Lord na, ang kanyang pagkapanginoon. Dakkel iti effect na adiay, no? Mabalin met lang nga adi use of words tayo ket i-reflect na iti theology wenno doctrine nga iigaman tayo. But as of this time, kayatko nga i-share kaniayo iti panggep diay, the Lordship of Jesus Christ. Do we really need to accept it? Ania ti ibagbaga ti Biblia? Kayatko nga basaen kaniayo iti Philippians chapter 2, verse 5 hanggang 11. Although it speaks about the humility of Christ, it also tells us indirectly nga lang, haan nga talaga isu ti tema na, pero indirectly nga naibaga ni Apostol Pablo about the pagka-Lord, pagkapanginoon na ni Jesu-Cristo. Now, kayatko nga basaen iti Ingles. Kunana ditoy, "Have this mind among yourselves, which is yours in Christ Jesus, who, though he was in the form of God, did not count equality with God a thing to be grasped, but emptied himself by taking the form of a servant, being born in the likeness of men, and being found in human form. He humbled himself by becoming obedient to the point of death, even death on the cross. Therefore, God has highly exalted him and bestowed on him the name that is above every name, so that at the name of Jesus Christ, every knee should bow in heaven and on earth and under the earth, and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father." Nabanggit to Jesus Christ, diay, awan to Jesus Christ na kunana diay, that at the name of Jesus, every knee should bow. It talks about the humility of Christ and his exaltation by God the Father. Now, kunana ditoy, especially in the verse 9, kunana ditoy, "Therefore, God," that is God the Father, "has highly exalted him and bestowed in him the name that is above every name." The same thing is said in Acts chapter 4, verse 12, that there's only one name given by God for men to be saved. Only one name. And this is the name that's above every name. Ibig sabihin to, the authority, the power to command, to rule, is given to one person only. Kanino binigay? Kay Jesus Christ. It is, parang sinabi sa scriptures na ni Apo Dios, ni Apo Jesu-Cristo, ket pinatugaw ni Dios Ama yan ta tugaw nga awan mabalin pumada. Imbagana ti 11 nga, "Every tongue confess that Jesus Christ is Lord." In verse 10, kunana diay, "Every knee should bow." Every knee, there's no exemption. Every human being created by God with a knee will bow before Jesus, before the name of Jesus, before the throne of Jesus. Ibig sabihin, kakabsat, ni Jesu-Cristo ket agar-arin. Ni Jesus Christ ket Lord, He rules. Agru-rule isunan. He's there executing, practicing His lordship. He's there executing judgment. He's there commanding people to bow down. He's there being worshipped and adored by angels. Adu isu agru-rule ni Jesus Christ. No? So, ibig sabihin, no ni Jesus Christ ket agru-rulen, no Jesus Christ ket agar-ari isuna, whether you like it or not, agar-ari isuna, babaen iti inaramid ti Dios Ama, ibig sabihin, it is not about accepting the Lord Jesus Christ as Lord will save you. Haan nga diay panag-accept. It is as if, no gamin ibagata nga, akseptarem ni Cristo ti panagbiagmo. Kasi ibagbaga nga sika ti adda ti authority. Sika ti final authority. Sika ti adda diay trono nga mas makapangyarihanka pay ketdin kaysa ken ni Jesu-Cristo, Dios ti amin, as Lord, o kas Panginoon ng lahat, Master ng lahat. So, no ibagam nga accept the Lord Jesus Christ in your heart, it is as if you're saying nga sika ti final authority. It is as if saying that you have more authority and power to decide no ni Jesus Christ ket Lord iti panagbiagmo. My dear friends and brothers and sisters, ni Jesus Christ ket Lord iti panagbiagmo, di man kayat wenno madi. Kayat man wenno saan. Isuna ket Lord, agsipud ta impatugaw isuna ti Dios Ama idiay nga tugaw, tapno kasta isuna ket ag-rule. Imbagana ti verse 11, every tongue, verse 10, every knee. There's no exemption. Whether you like it or not, Jesus Christ will rule as the supreme Lord. Rule isuna. Adu isuna, agtugtugaw isuna. Adda ti kabaelanna nga mangdiktar. Adda ti kabaelanna nga mangipaturay. Agsipud Lord isunan. Haan nga agbaliw, whether you accept it or not. So, kahit I would like to suggest nga baliwantayo diay panangusartayo ti accept. No? Kasi Jesus Christ is Lord, whether you like it or not, whether you obey or not, He is Lord. And one day, uray kadagiti nag-obey ken nag-disobey iti pagka-Lord na will bow down, whether they like it or not, whether they abhor Him as Lord or they rejected Him as Lord, or they gratefully submitted their lives to His Lordship. So, diay man ti kayatko nga i-suggest kaniayo nga ti dapat nga usarentayo a kas wordings, especially kaniayo nga kabsat nga agdingdingngeg, bubuya, ket haan a diay i-accept mo isuna, no, no, He is Lord, He's sitting there. But surrender. Ibagatayo kadakuada kadagitoy tattao nga haan pay makaammo ken Cristo. Ni Jesus Christ ket agru-rule. Ni Jesus Christ napagtagumpayanna ti kamatayan. Ni Jesus Christ, He is the Lord right now. And He will fulfill, that His Lordship will consummate, ma-fulfill in its, makitanto in its fullness when the time comes, when He decide that He will take over all of creation, finally. So, dapat nga usarentayo ket surrender. Kayatmo nga mapakawan iti basolmo, kayatmo nga agkaroon iti biag nga agnanayon, kayatmo nga maurnos iti relationship yo ken ni Apo Dios. I-surrender mo iti panagbiagmo ken ni Cristo. Ken mamatika nga isuna iti mannubbotmo. Agsipud natay isuna para kenka. Kuna ti scriptures, imbayadna iti darana, imbayadna iti panagbiagna. Adi napasamak idiay krus, ken dagiti panagdusdusana during those years of ministry is because of you. Because of you. Mamatika nga isuna ket mannubbot. Ken adiay pannakatayna idiay krus, ket isu iti wagas ti Dios tapno sika ket maisubbot, mapakawan ti basbasolmo. Patiem adiay. But, hindi lang siya mannubbot, madi lang isuna nga Savior, no di ket Lord. So, kaisapulan, masapul nga i-surrender mo ti panagbiagmo kenkuana. Surrender your lives to Jesus Christ as Lord. Believe Him as your Savior. Haan mabalin nga pagsinayan a dua. Surrender and believe, not accept and believe. Haan nga agbaliw iti pagka-Lord ni Cristo, whether you accept it or not. He is Lord. But, makasalalay ang eternal destiny mo sa kanyang lordship. Ang tanong ngayon, isusurrender mo ba ang buhay mo sa kanyang pagkapanginoon? Isusurrender mo ba ang buhay mo sa kanyang pagru-rule? So, surrender your lives to this Lord who will rule from eternity to eternity. Amen.